Shalom segenap jemaat GKI Klasis Priangan yang terkasih di dalam Tuhan. Hari ini tanggal 16 Agustus kita bersama boleh beribadah bersama, kita bersyukur kepada Tuhan, dan nanti sore pukul 16 di channel yang sama, channel YouTube GKI Klasis Priangan, kita juga bersama-sama diajak untuk boleh bersama memperingati ulang tahun GKI Klasis Priangan yang ke-50. Ibadah ini diselenggarakan tanggal 1 Agustus kemarin di GKI Anugerah. Mari sebelum kita memulai ibadah online pagi hari ini, kita masing-masing mengambil waktu teduh sejenak. Jemaat Tuhan, biarlah setiap yang bernafas memuji dan menyembah nama-Nya, tersungkur di hadapan-Nya dan meninggikan nama-Nya, karena Allah Bapa hadir di bait suci-Nya. Menjadi bait suci yang memuliakan nama-Nya. Roh Kudus hadir dalam bait suci-Nya dan berdiam di dalamku. Jadikan hatiku bait-Mu yang kudus, kehendak-Mu pun genaplah. Padanya dalam kudusnya semuanya pujinya. Jemaat yang dikasih Tuhan, marilah kita mengawali ibadah kita pada hari ini dengan suatu keyakinan bahwa pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi, yang kasih setia-Nya sampai selama-lamanya. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kita senantiasa.
Samuel 7 ayatnya yang ke-22 menuliskan, "Sebab itu Engkau besar ya Tuhan Allah, sebab tidak ada yang sama seperti Engkau dan tidak ada Allah selain Engkau, menurut segala yang kami tangkap dengan telinga kami." Jemaat Tuhan, terpujilah nama Tuhan. Benar, tidak ada yang menyamai Tuhan kita. Tuhan tidak hanya menciptakan kita dengan sungguh amat baik, tetapi juga Dia menebus hidup kita, memelihara hidup kita. Mari bersama muliakan Dia, pujilah Dia, hai jiwaku. Pujilah hai jiwaku akan Yehova. Jangan lupakan anugerahnya, Dia sembuhkan dan ampuni dosamu dan menyelamatkanmu. Besar anugerahnya, besar anugerahnya, melebihi perkiraanku. Besar anugerahnya,他用美物是你的愿望的支柱，爱慈悲为你冠冕，使你离上加离终不知衰败，如一鸟返老还童，如恩慈在更多，是在更多保护我所向南的这路，就恩是在更多。Itu besar kasih Allah pada kita seperti Bapa mengasihi anaknya. Setinggi langit, sejauh barat dan timur, demikian pun kasih setianya. Bagaikan Bapa kasihi anaknya, Dia pun mengasihi anugerahnya, besar anugerahnya, melebihi perkiraanku. Besar anugerahnya, Tuhan. Di dalam ibadah online ini kita juga diberi kesempatan untuk boleh menaikkan doa-doa pengakuan dosa kita. Mari setiap kita menaikkan doa-doa kita secara pribadi terlebih dahulu, terbuka dan jujur di hadapan Allah yang Maha Kudus dan Maha Tahu. Thank you.
Tuhan, kami bersyukur atas kesempatan kami boleh mengaku dosa kami, mengakui segala kesalahan kami. Bersyukur Engkau berkenan memulihkan bejana retak ini. Bersyukur Engkau memberikan kami kesempatan untuk terus belajar hidup di dalam jalan kebenaran-Mu. Di dalam satu nama Tuhan Yesus Kristus kami bersyukur. Amin. Jemaat Tuhan, Yesaya 44 ayatnya yang ke-22 mencatat, Aku telah menghapus segala dosa pemberontakanmu seperti kabut diterbangkan angin dan segala dosamu seperti awan yang tertutup, yang tertiup. Kembalilah kepadaku sebab aku telah menebus engkau. Inilah berita anugerah dari Tuhan yang kembali mengingatkan kita akan kasih-Nya yang besar. Tuhan tidak hanya memulihkan hidup kita, tetapi juga merangkul kembali hidup kita. Biarlah pujian ini menjadi komitmen kita, untuk kita boleh menyerahkan segala yang kita miliki bagi Yesus. Serahkan bagi Yesus semua yang ku miliki, pikiran perbuatanku ku serahkan bagimu. Bagi Yesus Yesus Tuhanku, bagi Yesus, bagi Yesus Tuhanku. Ben wo song so we ju fu, ben wo song ju gen ju xi. 我双目仰望耶稣，愿我可是受尊卑。多亏耶稣，多亏耶稣，多亏耶稣，我救主。多亏耶稣，多亏耶稣。 耶稣我救主， semenjak ku pandang Yesus, ku sampahkan dunia. Bila ku ingat salibmu, kau menjadi milikku. Bagi Yesus, bagi Yesus Tuhanku. Bagi Yesus, bagi Yesus Tuhanku. Jun Wang Zi Yesu Jing Yi Zi Ai Jiang Wo Hu Zao Zao Ta Yi Xia Shou Bi Gu Dou Gui Yesu Dou Gui Yesu Dou Gui Yesu Wo Jiu Zu 都归耶稣，都归耶稣，我救主。
Selamat pagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan. Shalom. 亲爱的弟兄姐妹们平安. Pada pagi hari ini kita boleh kembali beribadah bersama-sama. 今天我们可以一起崇拜聚会在网上. Tema firman Tuhan pada hari ini adalah mempercayai Tuhan di dalam segala situasi kehidupan. 今天讲到的主题就是我依靠上帝并不惧怕. Firman Tuhan diambil di dalam Mazmur nomor yang ke-56. 今天的讲到我们取自诗篇56章. Pembacaan Mazmur 56 ini akan dibacakan hanya di dalam bahasa Mandarin. 诗篇56章我们只是用中文来读. 神啊，求你怜悯我，因为人要把我吞了，总是惧怕欺压我，我的仇敌总是要把我吞了。因诚意，我惧怕的时候要依靠你，我依靠上帝，我要赞美他的话，我要依靠上帝，并不惧怕。血气之辈能把我怎么样呢？他们总是颠倒我的话，他们一切的心思都是要害我，他们聚集。 埋伏窥探我的脚中，等候要害我的命。他们存人因罪孽逃脱吗？上帝啊，求你在怒中使众民堕落。我几次流离，你都记住。求你把我的眼泪装在你的皮带里，这不是记在你的翅子上吗？我呼求的日子，我的仇敌都要转身退后。上帝帮助我，这是我所知道的。我依靠上帝，我要赞美他的话；我依靠耶和华，我要赞美他的话。 我依靠上帝并不惧怕，人能把我怎么样呢？上帝啊，我向你所许的愿在我身上，我要将感谢祭献给你，因为你救我的命脱离死亡，你岂不是救赴我的脚不跌倒，使我在生命光中行在上帝的面前吗？ Sedemikian jauh pembacaan firman Tuhan. Yang berbahagia adalah mereka yang membaca, mereka yang mendengar dan yang melakukan firman Tuhan di dalam kehidupan hari lepas hari. 我们读经到此为止，读经的、听到的，而且是行在他的生活里面，那人是有福了。哈利路亚，阿门。 Bapak, Ibu, Saudara-saudara sekalian yang dikasihi oleh Tuhan, siapakah di antara kita yang tidak pernah mengalami akan rasa takut? 亲爱的弟兄姐妹们，在我们其中之一里面，是不是有人不会感到害怕？ Di dalam bahasa Yunani ada satu kata, yaitu kata fobia. 在希腊文中有一个句子就是恐怖症。 Artinya rasa takut yang berlebih-lebihan. 恐怖症就是说你对某种的事情会超度的害怕。 Rasa takut yang lebih besar daripada yang seharusnya. 而且超过了平常的害怕，而且可以叫做就是恐怖症。 Ada rasa takut terhadap tempat yang sangat tinggi. 如果我们看到高处的时候，我们觉得很害怕。 Ada orang-orang yang takut dengan tempat-tempat yang sangat tertutup. 有的人他对这个密闭的空间感到很害怕。 Bahkan ada orang-orang yang takut dengan hewan-hewan tertentu, misalnya seekor ayam, saudara-saudara. 有的人对某种的动物，好像是鸡，他也是会害怕。 Hanya seekor ayam, tetapi ketika dia melihat ayam itu, dia sangat takut. 只是一只鸡，但是他看到那个鸡的时候，他会觉得很害怕。 Ada orang yang takut dengan kematian. 有的人对死亡很害怕。 Ada orang yang takut ketika dia ada di dalam kesendirian. 有的人在他孤独寂寞的时候，他会觉得很害怕。 Bahkan ada orang-orang tertentu yang juga takut ketika melihat seorang pria atau seorang wanita. 但是有某些人呢，他看到男人或者是女人的时候，他也是觉得很害怕。 Ada orang-orang yang memiliki akan fobia ketika hari semakin malam, hari semakin gelap, dia menjadi sangat ketakutan. 有一种的这个恐怖症，就是当他看到黑暗的时候，或者是晚上的时候，会他觉得很害怕。 Bapak, Ibu, Saudara-saudara, semua ketakutan-ketakutan tadi kelihatannya tidak masuk akal, bukan? 亲爱的弟兄姐妹们，我们觉得这种的恐怖症好像是不合逻辑、不合理的。
Akan tetapi kalau kita mau jujur di hadapan Tuhan. Tapi jika kita jujur di hadapan Tuhan. Hari ini ada begitu banyak orang Kristen yang hidup di dalam ketakutan, yang menyelinap masuk di dalam hidup mereka. Sekarang banyak dari Kristen, jika kita mau jujur di hadapan Tuhan, juga takutkan masuk di dalam hidup mereka. Mungkin hari ini Bapak Ibu Saudara mengalami ketakutan dengan masalah-masalah ekonomi yang saat ini kita sedang hadapi. Mungkin hari ini kita menghadapi masalah ekonomi. Mungkin Bapak Ibu Saudara sekalian juga mengkhawatirkan, memiliki rasa takut terhadap kesehatan kita, terhadap sakit penyakit yang saat ini begitu sangat menakutkan. 而且现在我们面对最可怕的问题，可能就是我们的健康或者是一种的疾病。 Saudara, mungkin ketakutan kita adalah hutang-hutang kita yang belum bisa kita bayarkan karena keadaan kesulitan COVID-19 ini. 而且我们面对的就是我们已经欠了一大批的债，因为这样的疫情下，我们不能够还债。 Hari ini, saudara-saudara sekalian, kita menghadapi begitu banyak masalah, ketakutan, kecemasan dan kekhawatiran. 今天我们所面对的很多的担忧，很多的困境，很多的这个问题。 Saudara-saudara, di dalam terang Mazmur nomor yang ke-56 ini memberikan kita satu jawaban bagaimana menghadapi ketakutan di dalam kehidupan ini. 刚才我们读的诗篇56章已经给了我们一个答案，就是我们怎么样克服，我们怎么样面对这个困境。 Bukan hanya Daud dia mengajar, bukan hanya dia tahu, tetapi dia juga mengalami dan sudah mengalami akan ketakutan yang begitu sangat serius di dalam hidupnya. Daud, dia bukan hanya mengajar, dia juga mengalami akan ketakutan yang begitu sangat serius di dalam hidupnya. Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian, ketika kita melihat konteks dari Mazmur nomor 56 ini, 当我们看在这个56节诗篇上下文的时候, dikatakan di dalam ayat yang pertama, 我们可以看在第一节, untuk pemimpin biduan menurut lagu merpati di pohon-pohon Tarbantin yang jauh, miktam dari Daud ketika orang Filistin menangkap dia di Gat. 这个上下文，非利士人在加特拿住大卫，那时他作制金丝，交与令长，调右远方，无声各子。 Saudara-saudara, istilah merpati di pohon-pohon Tarbantin yang jauh. 我们刚才读的这个调右远方，无声的各子。 Itu artinya Daud dia sedang berada di tempat yang sangat jauh dari tanah asalnya. 意味着就是大卫。 他是从他的故乡，从他的远离了他的故乡很远。 Apa yang dilakukan Daud di tempat yang jauh tersebut? 在这样遥远的地方，他在做什么呢？ Daud tidak sedang berpesta, Daud tidak sedang bersenang-senang. 他不是在参加一个宴会，而只是他在自我享受在那边。 Tetapi dikatakan Daud dia sedang ada di dalam penangkapan orang-orang Filistin di Gat. 但是据说大卫是非利士人在加特拿住大卫。 Bapak Ibu, kita bisa melihat akan bagian Mazmur 56 ini dari terang 1 Samuel pasal yang ke-21. 我们可以看在这个诗篇56章，那边有记载在撒母耳记上21节。 Di dalam 1 Samuel pasal 21, Daud secara de jure atau secara hukum, dia sudah menjadi raja menggantikan Saul. 在这个撒母耳记上21章，其实在合法上，大卫他已经成为了一个王，就是代替Saul。 Namun secara de facto atau secara kenyataannya, Daud belum menduduki akan posisi sebagai raja. 但是在实际上，大卫他不是坐在这个王的位上。 Saul masih berada di dalam posisinya sebagai raja atas Israel dengan kekuatan, dengan masanya yang sangat besar. 因为扫罗他还是坐在那个王的位置上，而且他是以色列的国王。 Sehingga saudara-saudara, disinilah timbul satu permasalahan, yaitu Saul yang iri terhadap Daud, selalu mengejar-ngejar, ingin untuk membunuh akan Daud. 这个就成了一个问题，怎么样？ 这个扫罗他因为很妒忌这个大卫，所以他用他的军队追赶大卫。
apalagi sesudah Daud menang atas Goliat. 而且我们知道大卫他已经击败了这个巨人哥利亚。 Firman Tuhan mengatakan para perempuan mengatakan mengeluh-elukan akan Daud. 我们可以看在圣经上写着妇女们他们就是怎样的拥护这个大卫。 Saul mengalahkan musuh beribu-ribu. 扫罗他杀死千千。 Tetapi Daud mengalahkan musuh berlaksa-laksa. 但是大卫他杀死万万。 Saudara-saudara, di saat itulah Daud dikejar-kejar oleh Saul untuk dibunuh. 在那个时候，大卫他就被这个扫罗的军队追赶，就是要杀死他。 Tidak ada tempat yang aman bagi Daud di Israel. 在以色列没有一个安全的地方可以让这个大卫躲避。 Maka dia pergi ke tanah orang Filistin, yaitu di kota Gat. 所以他就去这个菲利士人的土地，就是在加德。 Kota Gat itu adalah kota asal daripada Goliat sang raksasa itu. 加特就是这个哥利亚的故乡。 Saudara-saudara, Goliat adalah raksasa perang orang Filistin yang pernah dikalahkan oleh Daud. 哥利亚他就是菲利士的巨人，而且是大卫怎么样的打败他。 Daud berpikir kalau saya menyamar masuk ke tempat itu mungkin tidak ada yang tahu tentang keberadaan diri saya. 大卫在想，如果我伪装成别个人，可能我在这个菲律宾的时候，没有一个人知道我是大卫。 Tetapi pada saat dia ada di kota Gat itu, orang tahu, oh ini adalah Daud, orang yang pernah mengalahkan Goliat. 但是当他到了这个加特的时候，他们那边的人就认识他，啊，他就是个大卫，他就是怎么样击败了这个哥列。 Saudara-saudara, maka prajurit-prajurit kota Gat itu membawa Daud ke Raja Akis, Raja kota Gat. 所以那个时候军队 他们就拿了这个大卫，把他献给这个亚基国王。 Dikatakan dalam firman Tuhan, pada waktu Daud di dalam keadaan dia dibawa ke Raja Akis untuk diadili, untuk dihukum. 圣经有记载下，怎么样他们抓到了这个大卫的时候，他们就带他到这个亚基王的面前要审判他的时候。 Daud menjadi sangat ketakutan sekali menghadapi akan keadaan seperti demikian. 在这样的情况下，大卫他是多么的惧怕，多么的害怕。 Saudara-saudara, inilah ketakutan yang dialami oleh seorang Daud. 亲爱的弟兄姐妹们，这样的惧怕就是大卫他本身他经历过。 Sampai-sampai Daud itu dia berpura-pura menjadi orang yang gila. 甚至到大卫他伪装成为了一个疯的人。 Air liurnya dibiarkan menetes dan dia menggores-gores tubuhnya di pintu-pintu gerbang. 他的涂抹留在他的胡子上，而且在他的门上，他就气化罢化。 Tetapi saudara-saudara, Tuhan melindungi akan Daud. 但是我们知道怎么样上帝保护这个大卫。 Pada waktu Daud itu dibawa ke Raja Akis. 当大卫他被带到这个亚基国王的面前的时候， Raja Akis ini berkata kepada para prajuritnya. 就是亚基大王他怎么样跟他的军队讲， kamu ini kurang kerjaan apa? Kamu bawa orang gila ke tempat saya. Emangnya kurang orang gila di kerajaan ini sehingga kamu tambah lagi orang gila satu lagi seperti orang ini? 你们是怎么样搞的？为什么带了一个疯子在我的面前？是不是没有做吗？他哪里可以进我的家呢？ Saudara-saudara, di dalam keadaan seperti demikian, maka Raja melepaskan Daud dan Daud mendapatkan pertolongan daripada Tuhan. 在这样的情况下，这个亚基国王他就释放了这个大卫。在这样的情况下，大卫他已经解放了。 Dari Mazmur 56 ini sesungguhnya mencatat, ketika Daud sedang dalam ketakutan, ia mendapatkan kekuatan karena dia percaya kepada Allah. 在诗篇 56 章已经记载下，当 大卫他正在惧怕的时候，他怎么样的信任上帝、依靠上帝，所以他并不害怕。 Di tengah ketakutan itu sampai dua kali dikatakan. 在他这样的惧怕的情况下，在圣经有记载两次。 Kepada Allah aku percaya, aku tidak takut. 我惧怕的时候，我要依�ao上帝，我不怕。 Apakah yang memberikan kekuatan bagi Daud di tengah-tengah dia mengalami ketakutan hidupnya?
在这样恐惧生活中保存能力和坚强的关键，他是用怎么样的的心来面对呢？Yaitu pada saat dia percaya, menyerahkan hidupnya, aku percaya kepada Allah, apa yang dapat dilakukan manusia terhadap aku. 那就是他信任上帝，他要依靠上帝，在惧怕的时候，他虔诚的仰望上帝，人能把我怎么样呢？ Artinya di dalam hidup kita, ketika kita juga mengalami begitu banyak ketakutan, saudara-saudara, kita bisa mempercayai akan Allah untuk mengatasi akan segala ketakutan hidup kita. 我们人类也一样，当我们面对这困境的时候，我们也是要仰望上帝，我们要依靠上帝。Saudara-saudara sekalian, hidup ini penuh dengan segala pergumulan, segala kekhawatiran, segala ketakutan. 我们的这个生活，我们面对着一切的问题，我们面对着一切的困境，我们面对着一切的担忧。Tetapi apa yang diminta oleh Allah di tengah-tengah kehidupan kita yang penuh dengan segala pergumulan hidup ini? 但是在上帝的面前。上帝的旨意就是我们生活在这个社会，我们就是挣扎着。Yang diminta oleh Tuhan adalah kita mempercayai Dia dengan sepenuh kekuatan kita. 但是上帝要求我们在这样的情况下，我们仍然要仰望上帝，信任他，依靠他。Pertanyaannya, saudara-saudara, apa arti mempercayai Allah di dalam hidup ini?问题是依靠上帝意味着什么呢？在我们的生活里面。Yang pertama, saudara-saudara, arti percaya kepada Tuhan di dalam hidup ini, yaitu kita mempercayakan hidup kita kepada Firman-Nya, kepada janji-janji-Nya. 首先，依靠上帝意味着我们总是感到惊讶，并靠上帝的话，而且我们相信上帝的允许。Saudara-saudara, di dalam Mazmur 56 dikatakan sampai 3 kali.在诗篇五十六章有提到三次， dikatakan di dalam ayat yang kelima， 就是在第五节， lalu diulangi di ayat yang ke-11， 然后重复在十一节。Di situ dikatakan kepada Allah yang Firman-Nya kupuji, kepada Allah aku percaya。我依靠上帝，我要赞美他的话。我依靠上帝，必不惧怕。Bapak Ibu saudara-saudara sekalian, kata kupuji puji di dalam ayat-ayat ini artinya apa? 在圣经里面的这个我赞美，它的意思是什么呢？ Di sini artinya aku memegang erat-erat firman Tuhan. 这里的意思就是我要紧握着上帝的话。Aku meninggikan firman Tuhan. 我要崇高上帝的话。Aku tidak mau melepaskan firman Tuhan itu sendiri. 我不要释放上帝的话从我的手里。Saudara-saudara, di tengah ketakutan yang dialami oleh Daud, saudara-saudara, dia bisa tetap menjalani hidupnya karena dia memuji firman Tuhan. Dia memegang erat-erat firman Tuhan itu dalam hidupnya. Daud, 在他的生活，当他面对这个惧怕的时候，但是他仍然仰望上帝，他依靠上帝，他就是赞美上帝的话，而且他相信上帝的允许。Hari ini ada begitu banyak orang percaya, dia mengaku dia membaca firman Tuhan, dia mengaku dia melayani Tuhan. 很多基督徒现在，他说他是基督徒，他相信上帝的话，而且他侍奉上帝。Tetapi ketika masalah itu menghadang, masalah itu ada di dalam kehidupannya. 但是当他面对问题的时候，当这个困境来临到他的时候， hidupnya menjadi lemah dan roboh.而且他已经摔倒下来，他已经没有能力。Saudara-saudara, kenapa itu terjadi? 为什么这样的事会发生呢？ Saudara-saudara, pertanyaannya apakah kita sungguh-sungguh mempercayai firman Tuhan, memegang firman Tuhan, janji-janji Tuhan itu? 问题是，是不是我们紧握着上帝的话？是不是我们相信上帝的意思？ Seringkali, saudara-saudara, hidup kita menjadi goyah.Hidup kita menjadi limbung, sudah-sudah dengan segala keadaan ini, karena kita tidak sungguh-sungguh memegang erat firman Tuhan itu. Sudah, 我们的生活我们不平静，因为我们不是真真诚诚的紧握着上帝的话。Hanya firman Tuhan yang dapat mengalahkan ketakutan-ketakutan, kekhawatiran, segala sesuatu yang ada di sekitar kita. 只是上帝的话能够克服一切，能够打败一切的困境、担忧和只是我们的忧愁。Bapak Ibu Saudara-saudara, pada tanggal 26 Oktober 2010. 亲爱的弟兄姐妹们，在11月26号，就是2010年的时候。
Kepulauan Mentawai diterjang oleh tsunami yang sangat besar yang meluluh lantahkan akan rumah-rumah, meluluh lantahkan akan perekonomian di sekitar daripada tempat itu. 在孟加拉群岛受到很大的海啸攻击，海啸摧毁了人民的房屋和这个经济。 Ada 500 orang yang meninggal dunia dan 96 orang dinyatakan hilang. 造成了500人死亡，96人失踪。 Namun di dalam situasi seperti demikian ada satu kisah yang sangat inspiratif sekali terjadi di tengah-tengah tsunami Mentawai. 在这场令人心碎的悲剧背后，藏着一个感人的故事。 Ada seorang bocah berusia 4 tahun yang kemudian selamat dari gelombang tsunami. 讲述了一个四岁的男孩在海啸中死里逃生的故事。 Bocah 4 tahun itu bernama Andripal Samaloisa. 那个小孩他的名字叫安德里巴·萨马洛伊萨。 Dia tinggal bersama-sama dengan neneknya pada saat musibah itu terjadi. 当事情发生的时候，他跟他的祖母住在一起。 Pada saat tsunami yang begitu hebat itu menerjang akan kepulauan Mentawai itu. 当这个巨大的海啸怎么样攻击这个孟加拉群岛的时候， Adrian kecil, seorang bocah usia 4 tahun juga ikut tertarik oleh gelombang tsunami yang sangat besar itu. Andrian, 因为他还是四岁，他也是在这个海啸被这个大浪冲击到这个大海。 Tidak ada seorang pun yang berpikir atau dapat menerka-nerka bahwa Adrian ini masih tetap selamat di dalam kondisi yang sangat menakutkan itu. 在这样惧怕的情况下，没有人可以猜想得到这个安德里巴他还能够生存吗？ Mereka semua bahkan mungkin kita juga berpikir anak ini tidak mungkin selamat. 我们也是这样想，他不可能会生存了。 Bagi sebagian orang, lautan yang begitu luas hanyalah sebagai satu tempat peristirahatan yang terakhir bagi seorang bocah 4 tahun ini. 我们猜想得到就是在这个大海洋中应该是这个小男孩的安息的地方。 Namun siapa menyangka saudara-saudara pada akhirnya bahwa Adrian ini, anak usia 4 tahun ini ditemukan selamat dan hidup. 但是没有想象得到就是 这个男孩四岁的，他还是能够生存在这个大海中间。 Dia ditemukan selamat dari tsunami tersebut karena dia berpegang kepada sebuah benda yang disebut dengan styrofoam. 因为他紧握着一块这个软木，所以他能够生存。 Dia memegang styrofoam yang cukup kuat itu. Dan dia mengapung-apung styrofoam itu menopang tubuhnya itu untuk selamat. 他紧握着这个软木，是很坚强的软木，使得他漂流在这个大海中，但是他仍然能够生存。 Semua teman-teman sepermainannya, bahkan neneknya pun hilang, tidak diketemukan lagi. 这个小男孩的朋友，他的祖母全部都已经死去。 Bapak ibu saudara-saudara, apa yang dialami oleh seorang bocah 4 tahun Andrian ini bisa menjadi satu cermin bagi hidup kehidupan iman kita. 亲爱的弟兄姐妹们, Andri 所发生的这个事情可以成为我们今天生活的一面镜子。 Saudara-saudara, hidup kita bukankah saat ini sedang ada dalam satu samudra yang begitu luar biasa, yang mengombang-ambing, yang membawa hidup kita ada di dalam situasi yang tidak menentu. 我们的生活不是也在生命的大海洋中飘来飘去，而且我们不知道目标是在哪里。 Sangat mudah sekali kita akan hanyut, sangat mudah sekali kita akan hilang di tengah-tengah kehidupan saat ini. 大浪冲击很容易使到我们湮灭，很容易使到我们流失失去一切。 Tetapi ketika kita memegang akan firman Tuhan. 但是如果我们紧握着上帝的话。 Seperti bocah 4 tahun ini dia memegang akan styrofoam itu dan dia terus tidak menyerah dengan kehidupan itu. 就好像这个小男孩他怎么样紧握着那个软木，而且他对这个生活他没有投降。 Itulah yang membuat hidup kita, hidup saudara dan saya tetap selamat di tengah-tengah segala situasi yang ada. 弟兄姐妹们，我们面对着这样惧怕的这个生活，我们也能够
上帝能够把我们救赎出来。Bapak Ibu Saudara-saudara, setiap hari di WA atau di gadget Bapak Ibu, kita menerima mungkin puluhan renungan-renungan firman Tuhan. 我们每天在我们这个手提电话里面，我们接受到很多的这个沉思思想上帝的话。Dari bangun tidur sampai kita tidur malam, kita mendengar begitu banyak artikel renungan-renungan firman Tuhan yang disampaikan, yang dibawakan oleh para hamba-hamba Tuhan. 从早晨到晚上，我们要睡觉的时候，在教会很多神的仆人，他们都传讲了这个上帝的话。Tetapi pertanyaannya, berapa banyak firman yang kita pegang, yang menguatkan untuk hidup kita tetap berjalan di tengah-tengah kekhawatiran dan ketakutan ini? 但是问题是，我们相信这个上帝的话吗？我们怎么样面对这个困境？是不是这个上帝的话能够给我们力量来克服我们一切的困境？ Yang kedua, sudah apa arti mempercayai Tuhan? 第二就是信靠上帝是什么呢？ Yang kedua artinya kita mempercayai Tuhan adalah kita percaya dengan keyakinan bahwa Allah peduli terhadap setiap kesulitan dan ketakutan hidup kita. 信靠上帝就是我们能够克服生活恐惧和忧虑。信靠上帝的意义，我们确信上帝非常关心我们生活中所面临的困难和困境。Allah yang peduli terhadap kehidupan ini dibuktikan di dalam ayat yang ke-9. 上帝他很关心我们的生活，我们可以看在圣经第九节。Sengsaraku engkaulah yang menghitung-hitung, air mataku kau taruh ke dalam kirbatmu, bukankah semuanya itu telah kau daftarkan?我几次流离，你都记数，求你把我眼泪装在你的皮带里，这不都是记在你的器子上吗？ Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian, dikatakan di dalam bagian firman Tuhan ini, air mataku kau taruh dalam kirbatmu. 在圣经有记载着，就是你把我的眼泪装在皮带里。Dalam terjemahan Alkitab yang lain, di situ dikatakan, you have keep.A record, engkau merekam akan penderitaan air mataku. 在别的圣经他解释是你已经记录下我所流下来的眼泪。Bapak Ibu Saudara-saudara sekalian, dikatakan dalam bagian ini, air mataku kau taruh dalam kirbatmu. Kirbat itu adalah satu benda di dalam tradisi Timur Tengah pada saat itu, adalah seperti botol.A battle. 圣经记载下就是怎么样，你把我的眼泪装在这个皮带里，眼泪装起来表现出，这个皮带就是好像一个瓶子，眼泪就是装在这个瓶子里面。Tradisi Timur Tengah atau perjanjian lama, ketika ada orang yang meninggal dunia, baik itu kerabat, keluarga yang mereka cintai, 在这个以色列的传统下。可以说，整片的中东，如果是我们的朋友、我们的亲戚，或者是谁，如果有去世的话， maka ketika ada kedukaan itu, mereka menangis, mereka terharu. 当有哀悼的时候，他们就哭，他们很伤心。Dan sebagai bukti mereka terharu akan saudaranya atau kerabatnya yang meninggal. 可以证明他们是怎么样的伤心，怎么样的哀悼所去世的人。Mereka mengambil sebuah kirbat atau sebuah botol kecil. Dan air mata mereka, tangisan mereka itu, mereka simpan di dalam sebuah kirbat atau sebuah botol itu. Dan botol kecil itu atau kirbat itu ditutup. Dan sebagai satu bentuk kepedulian cinta mereka terhadap orang yang mereka cintai itu. 这是一个代表，就是他们关怀、他们爱那个去世的人。Mereka meletakkan botol-botol atau kirbat itu di dalam peti jenazah. 这样，然后他的那个小小的瓶子装眼泪的，他们就装进那个棺木里面。Sehingga ada begitu banyak penemuan-penemuan arkeolog yang mengatakan ketika peti jenazah itu terbuka, ada begitu banyak kirbat atau botol-botol kecil yang isinya adalah air mata.
所以在以前的时候，如果他们打开了那个棺材的时候，他们可以发现到很多很多小瓶子，就是那个皮带装眼泪的。 Bapak Ibu ini ingin menggambarkan apa? 这个描写做什么呢? Bapak Ibu ini menggambarkan bagaimana Allah adalah Allah yang peduli dengan segala penderitaan yang kita alami. 就是上帝他关怀我们。 他很在乎我们，我们所面对的怎么样，他都很在乎。 Pada waktu engkau menangis, Allah juga menangis. Allah juga mengerti setiap apa yang saat ini saudara dan saya sedang derita. 当你哭的时候，上帝也是哭。上帝他能够尝试得到你心里的痛。 Air mataku kau tampung di dalam kirbatmu. 我的眼泪你装在你的瓶子里。 Bukan hanya menggambarkan satu kesedihan atau kedukaan. 并不是代表一个悲伤，代表一个哀痛。 Namun juga menggambarkan Allah yang peduli, Allah yang care dengan hidup kita. 这个也是象征着怎么样上帝很在乎我们，上帝很关心我们。 Allah yang selalu hadir di dalam setiap musim-musim kehidupan kita. 而且上帝他显现出来在我们每个生活的季节里。 Bapak Ibu Saudara-saudara, Allah yang peduli itu juga kita bisa lihat di dalam perjanjian baru. 上帝他怎样的在乎我们，关心我们，我们也可以看在这个新约。 Dalam Injil Matius pasal yang ke-6 ayat 26 di situ dikatakan. 在马太福音6章26节那边有写到。 Pandanglah burung-burung di langit yang tidak menabur dan tidak menuai dan tidak mengumpulkan bekal dalam lumbung, namun diberi makan oleh Bapamu yang di surga. 你们看那天上的飞鸟，也不种，也不收，也不继续在仓里。你们的天父尚且养活它，你们不比飞鸟贵重的多吗？ Firman Tuhan mengatakan, perhatikanlah bunga bakung di ladang yang tumbuh tanpa bekerja dan tanpa memintal. Namun aku berkata kepadamu, Salomo dalam segala kemegahannya pun tidak berpakaian seindah salah satu dari bunga itu. 你想野地里的百合花怎么样长起来，它也不劳苦，它也不显现。然而我告诉你们，就是所罗门既荣华的时候，他所戴的还不如枝花一朵呢。 Bapak Ibu, jikalau seekor burung mendapatkan kepedulian, jikalau bunga itu mendapatkan proteksi daripada Tuhan. 亲爱的弟兄姐妹们，如果一只小鸟，上帝这样关心；如果是一朵花，也是怎么样，上帝的光照它。 Marilah kita percaya bahwa Allah juga mempedulikan, menjaga hidup kita. 让我们相信上帝也是保守，上帝也是关心我们每一天的生活。 Di dalam segala situasi yang ada, marilah kita senantiasa mempercayai firman Tuhan. 在我们现在面对的这样的困境下，我们一定要相信上帝的话。 Mempercayai akan kepeduliannya, kasihnya yang begitu besar. 我们要相信上帝对我们的关心，上帝对我们的慈爱是多么的大。 Bapak Ibu Saudara-saudara, ada sebuah kisah tentang sebuah jembatan yang ada di Amerika, Golden Gate atau Golden Bridge yang ada di Amerika. 亲爱的弟兄姐妹们，在美国有一条桥，那就是金桥。 Jembatan itu adalah jembatan yang sangat panjang sekali, puluhan kilometer. Jembatan itu menghubungkan satu tempat dengan tempat yang lain. 这个金桥建在这个美国的时候是很长很长的一个桥，而且这个桥头跟这个桥尾是分开两个地方。 Ketika jembatan itu dibangun, ada begitu banyak karyawan, para tukang yang kemudian terjatuh masuk ke dalam air, masuk ke dalam sungai. 当时他们在建这个桥的时候，很多工人就是跌进了这个河里面。 Ada begitu banyak korban jiwa, luka-luka karena membangun akan jembatan itu dan jaraknya begitu jauh dengan daratan atau tempat yang ada di bawahnya. 很多的牺牲者 因为是建在这个河的中间，所以他们跌进去里面，有的人受伤，有的人死亡。 Sampai akhirnya pemerintah memutuskan membuat sebuah jaring di bawah daripada tempat pembangunan jembatan itu. 然后政府就决定了，在他们建桥的下面就要放一个很大的网。 Jaring itu menjadi satu alat mengamankan jikalau ada para tukang yang tanpa mereka sadari terjatuh dari atas tempat mereka mengerjakan tugasnya.
这个大网放在这个桥下面，就是如果有工人他跌下去的时候，这个大网能够支撑他们。 Bapak Ibu Saudara-saudara, sejak pemerintah pada saat itu memberikan pengamanan jaring itu, korban jiwa semakin sedikit. 当政府他已经命令了放一个大网在这个剑桥的下面的时候，所以这个牺牲值就越来越少。 Bukan hanya itu, tetapi para pekerja, para tukang yang bekerja itu, mereka punya satu kepercayaan diri, confidence, karena mereka ada yang menopang, ada yang melindungi. 有了这个大网放在这个剑桥的下面，所以全部的工人他们就觉得好像有安全感，因为有大网在下面。 Bapak Ibu Saudara-saudara, akhirnya pembangunan akan jembatan itu berhasil dan semakin sedikit akan korban yang meninggal atau luka-luka karena mereka bekerja. Dan kemudian这个桥就能够建筑起来，而且它的牺牲值也是越来越少。 Bapak Ibu Saudara-saudara, demikian juga dengan hidup saudara dan saya. 亲爱的弟兄姐妹们，这个比例也是好像我跟你的这个生活里面。 Saudara, pembangunan jembatan dengan sebuah alat pengamannya itulah sesuatu hal yang juga berkaitan dengan hidup iman kita. 他们怎么样建桥，他们用一个很大网来做安全，也是有联系到我们这个生活里面的安全。 Dalam hidup kita ada begitu banyak sekali pergumulan, kekhawatiran, ketakutan yang saat ini kita sedang rasakan. 在我们的生活里面，我们面对着很多的问题、担忧、困境，而且我们感觉得到很惧怕。 Tapi marilah kita senantiasa mempercayai Tuhan, saudara-saudara. 让我们时时刻刻要相信上帝。 Kita senantiasa mempercayai bahwa tangan Tuhan itu seperti sebuah jaring yang terus menjaga, yang terus melindungi kita di tengah-tengah berbagai macam situasi yang kita hadapi. 我们要相信上帝的大手，他能够支撑我们，我们面对着怎么样的困难，也是上帝他能够关怀我们。 Tangan Tuhan itulah yang membuat kita percaya diri bahwa di dalam hidup ini, sekalipun ada begitu banyak masalah, tetapi ada tangan Tuhan yang tidak pernah melepaskan dan meninggalkan engkau dan saya. 上帝的手让我们相信，在怎样的环境下，他会用他的手来支撑我们。 Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus. 弟兄姐妹们, marilah di dalam segala situasi hidup ini, 让我们在面对着这样惧怕的生活, kita kembali mempercayakan hidup kita ke dalam tangan Tuhan. 我们仍然相信我们的生活在这个上帝的手中。 Marilah kita meletakkan iman kita, hati kita hanya kepada Tuhan yang memberikan kepada kita kekuatan di dalam menjalani berbagai macam pergumulan hidup ini. 让我们坚强我们的信心，让我们越来越相信上帝，把我们的生活全部都交托在上帝的手中。 Bapak Ibu Saudara sekalian, 弟兄姐妹们, selamat untuk terus percaya kepada Tuhan. 恭喜你们一直要相信上帝的话。 Karena Dia adalah Tuhan kita yang baik. 因为他是我们的一切。 Dia adalah gembala kita yang baik. 他是我们好的牧者。 Mari kita masuk di dalam saat hening. 让我们进入默祷。 Bapak Ibu Saudara sekalian, kita masuk di dalam doa syafaat. Mari kita akan masuk di dalam doa syafaat. Bapa kami dalam surga, terima kasih untuk hari ini kami boleh bersama-sama beribadah kepada Tuhan. Tuhan, kami berdoa menyerahkan untuk setiap jemaat GKI Klasis Priangan dimanapun mereka berada. Kiranya Tuhan memberikan kepada kami perlindungan, kesehatan, kekuatan, dan juga iman untuk terus percaya kepada Tuhan. Di dalam segala peristiwa dan situasi hidup, kami boleh percaya Tuhan tidak pernah meninggalkan kami. Kami berdoa ya Tuhan untuk GKI Klasis Priangan, Engkau memberkati para hamba-hamba Tuhan. Kami berdoa juga untuk setiap para pengerja. Tuhan berkati Klasis Priangan. Kami mengucap syukur
untuk usia 50 tahun. Klasis periangan yang Tuhan sudah pimpin selama ini. Kami percaya Tuhan, Engkau tidak pernah meninggalkan pekerjaan dan karya Tuhan di tengah-tengah klasis periangan. Dan kami percaya bahwa Tuhan akan terus memakai klasis periangan menjadi berkat bagi setiap orang-orang yang belum mengenal Tuhan. Bagi masyarakat sekitar, bahkan juga bagi bangsa dan negara kami. Kami berdoa menyerahkan untuk klasis periangan ke dalam tangan pimpinan Tuhan. Kiranya melalui klasis ini ya Tuhan, Injil Tuhan boleh disebar luaskan. Dan ada begitu banyak orang yang percaya dan mengenal akan kasih daripada Tuhan. Tuhan, inilah doa kami. Kami mau menyerahkan untuk bangsa dan negara kami. Kiranya Tuhan juga boleh memberkati Bapak Presiden untuk dapat melakukan segala tugas tanggung jawabnya dengan penuh kebaikan. Tuhan berkati agar pemerintah kami juga boleh menangani akan COVID-19 ini dengan baik. Terima kasih Tuhan, inilah doa kami. Kami menaikkan doa syafaat kami ini. Hanya di dalam satu nama, yaitu Tuhan kami Yesus Kristus. Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Saudaraku, marilah kita mengikrarkan pengakuan akan baptisan kita menurut pengakuan iman rasuli. Pertama dalam bahasa Indonesia, kemudian dalam bahasa Mandarin. Pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Dan dari sana Dia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya pada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan hidup yang kekal. Situ sing jing, wo sing sang di, quan nen de fu, chuang zao tian di de zu, wo sing wo zu ye su ji du, sang di de du sheng zi, yin sheng ling gan yin, yu tong zhen li ma li ya suo sheng, zai pen diu bi la duo shou xia shou nan, bi ding yi shi zi jia, shou shi mai zhang, jiang zai yin jian. 第三天从世人中复活升天，坐在全能父上帝的右边，将来必从那里降临审判活人死人。我信圣灵，我信圣耳公的教会，我信圣徒相通，我信罪的赦免，我信身体复活，我信永生。阿门。 Segenap jemaat GKI Klasis Priangan, dalam ibadah online kali ini kita juga diberi kesempatan untuk kita boleh mempersembahkan persembahan kita kepada Tuhan. Jemaat boleh memberikan persembahan dengan cara mentransfer ke nomor rekening gereja lokal masing-masing atau membawanya dalam amplop ketika sudah bisa beribadah fisik di gereja. Roma 12 ayat yang pertama. Karena itu saudara-saudara, demi kemurahan Allah aku menasihatkan kamu, supaya kamu mempersembahkan tubuhmu sebagai persembahan yang hidup, yang kudus dan yang berkenan kepada Allah. Itu adalah ibadahmu yang sejati. Persembahan kepada Tuhan bukan soal persembahan materi semata, tetapi bagaimana kita mempersembahkan seluruh hidup kita sebagai dupa yang harum di hadapan Tuhan. Mari kita persembahkan apa yang ada pada kita yang terbaik untuk Tuhan. Pakai hidupku ini. Jiwaku rusakkan
Selama hidup kita, kita terus memuji, memuliakan nama Tuhan. Pakai mulutku ini selamanya memuji, dan pakai Tuhan, kami bersyukur kalau Tuhan terus mendidik setiap kami, supaya kami tidak terpaut kepada berkat yang ada, tetapi belajar meletakkan harap kepada Sang Sumber Berkat. Bahkan di tengah keterbatasan kami selama COVID ini, Tuhan tetap memberikan kami kesempatan untuk kami boleh berbagian di dalam pekerjaan Tuhan. Sungguh kami bersyukur kepada Tuhan. Dalam satu nama Tuhan Yesus Kristus kami bersyukur. Amin. Jemaat Tuhan, kita akan mengakhiri ibadah kita pagi hari ini. Kiranya lewat ibadah ini kita kembali diteguhkan bahwa kita tidak ragu lagi menjalani hari-hari esok karena ada Tuhan beserta. Segala kemuliaan hanya bagi Tuhan. Doxologi. Jemaat yang dikasihi dan mengasihi akan Tuhan, marilah kita kembali di dalam kehidupan kita sehari-hari dan terus memegang firman Tuhan sambil kita mengarahkan hati kita untuk menerima berkat daripada Tuhan. Kiranya kasih karunia daripada Tuhan Yesus Kristus, cinta kasih Allah Bapa yang kekal dan yang sempurna, pertolongan kekuatan penghiburan dari Allah Roh Kudus, menyertai hidup saudara dan saya mulai dari hari ini sampai Tuhan Yesus datang, bahkan sampai selama-lamanya. Amin.